Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goari to di parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Sungonod do hatani Tuhan Yesus, martuama akan namauas malemi dahatigoran, ay pabosurod do nasida. Martuama akan nayas todi, ay idoni nasida do debata. Haleluya. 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 Martangi ang mahita. Ali Tuhan debata amanami pardingan basa na sumurung, na marpungudo hami dison, mangido tuhos yan na sa rohanami. Say tabay mahaporsyaw nami, jala pargugoy hami, asa tarulahok kami parangi na dinggan. Songon na pinangido ni roham siyan hami, say ramoti hami, rodi hasusuda ni bohal nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik dihita di minggu tasatrion, di mana tersurat di patik parjulu dohot lapatan di patik parjulu dohot lapatan. Patik parjulu tam rakup au bahenonmu debatam, rakup dia do lapatan niing debatam, dia do lapatan niing. Asa mida nasa, asa mida nasa. Marede mahita, marede mahita. Jojo di
tatopo tima dosata tu amat tadebata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus hodo debata pargogo naso hatu dosan sitop panasana adong paruhum natigor na manguhumi jolma manusia narodo hami tu jolom manopoti dosanami akan nahulahami marhitesian pangalosyon nami di patikmu ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami narwai nang sian pakatayon nami na soture rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami na tamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami i alay na tarsol-sol bagi do hami nuaing alani i asi maruham di hami alay de bata nami pardinggan basa jala parasi roha doho alani anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saisi sama dosa nami saluhna. Jala suruma todi parbadia tu rohanami bi. Asa terbaik kami mangoloiho. Di bagasan hati gora dot habadiaon. Gabe saat hami tuhangoluan nasora suda. Na pinarbagabagam di akana persea. Di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasasani dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsai ho au marhites yan akka dosam. Jalanunga dilojai ho au marhites yan akka hajahatonmu. Au tutu au sadiri manalesei akka pangalosim alani hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasanga pon ma di debata na digijang. Amin. Maredehita. Epistel di minggu ta sadarion imana tersurat di 2 Samuel 10 sada mamuk kami sen ayat sada sahatu ayat 15 marsika soring mahita majahasa. Jadi duk salpu sataon jupa museng tiki habobor hatni akka raja
Gabe disuruh si David masih jawab, dohot akan aposona bay donganna, rodi sadok Israel. Asa disiapon na sida halak Amon, jala ditukum hutarabba, alai tinggal di Jerusalem do anggo si David. Dungi disuruh si David masuruanna, asa ditakasi pangalahon ni parupuaning, gabe di dok halak ma, da si Betseba doi, boru ni si Eliam, jolma ni si Uria, marga Heti, hape dung gabe-gabeat parupuani disuruh masuruanna pabotohotca tu si David ninnama nunga gabe-gabean au. Jadi duk sahat si Uria tu jolona disukuni si David maibana taringot tu sonang ni si Joab, dohot taringot tu sonang ni Aka parangani, dohot taringot tu sonang di hamusuoni. Hape modom do si Uria dilabuk pitu di bagas dirajai, rap do saluhut na poso ni tuanna, jaladak tuat ibana muli tu jabuna. Alainin na si Uria mamadok si David, gari poti parpadadani, tole Israel doho Juda, maringan di bagasan Aka udung-udung. Jala tuaku si Joab rodi Aka naposo ni tuaku, marsaro manakas di ladang, tung olo maau masuk tu jabuku, lau manga dohot minum, jala modom rap dohot jolmaku, songo sitong na mangolu ho, mangolu dohot todim, molo tung olo au mabayan songoni. Dungi di otak si David maibana, asamangan di adopan na jala minum, pola mabuk ibana di bahen, alai bodari nai, ruar maibana lau modom tupodomanna, rap dohot akan aposoni tuanna, jaladang tuat ibana lau muli tu jabuna. Sudah mete saplima, iya hatani suraton, jala lumidak hamu sian pudina, masama. Ima saatna, martua dona tumangihon hatani debata, jala nau piopsa, amin. Mari demahita. Ondo
Tahatidakon mahaporsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama parguguna so hatudosan, na tumapalangi dohotano. Au porsia di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinibuon ni si Maria, na gabi-gabi sa to di porbadia, andoran sa bubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hao pinarsilang, na tua tubano atorudong di tanom, na mula mangulo di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahul dudut siyamu di bata Jehovah, amanay pargogo na so hatudosani, di si may bana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di tondi parbadia, jala adok sada huria da badia, huria hatopan hala Kristen akada badia, dohot di hasisani dosa, dohot di atai na mandok, mulak mangulu do sogot daging halak nong mate, dohot di anguluan na sora suda. Amin. Tabegema kor seksi lansia.
diuduti KOR NHKBP.
tabegema minggu tikting di minggu ta sadaryo. Tabege matiting na masa di huriatta na perjolo ima sederon minggu pasiahon dung Trinitatis do topik marwaso do Yesus manarihon ngolutta na mangihut 2.1 sermon perhalado. Sermon perhalado pada hari Selasa 30 Juli 2024 masuk pukul 17 WIB. 2.2 pelayan firman. Pada hari ini Minggu 28 Juli 2024 dalam ibadah pagi yang melayani firman adalah Pendeta Ronald Manurung STH. Saat ini melayani di HGBP Sialang Buah Distrik 14 Tebing Tinggi Deli. Dan dalam ibadah siang yang melayani adalah Hamang Pendeta Pahala Sitorus sebagai Perses Distrik 18 Jabar Tendi. Namangi 2.3 sermon wek. Ima hari Rabu tanggal 30 2024 sermon genap. Sermon wek 2 ima di bagasnya Amang Besima Jutak Burta Pubolon, alamat Jalan Kebun Kembang nomor 32A Cimahi. Sermon opat di bagas ni Amang T Silaban Boru Butar-Butar, alamat Kapling IPTN Jalan Nusa Indah nomor 2D. Sermon onom di bagas ni keluarga HP Lubis Boru Setanggang, alamat Kampung Babakan Garut RT 04 RT 0 RW 10 Ngamprah. Wek 8 di bagasnya Amang Jesi Tijak S Boru Gultom, alamat Jalan Saudara Mana 42 Cimahi. Sermon ganjil Kamis pada Agustus 2024 masuk jam 7. Wiksada di bagasnya Amang KEH Gultom Boru Manulang, alamat di Komplek Berigip. Wiktolu di bagas ni Inang Nyonya Pasaribu Boru Panggabean, alamat Jalan Pojok Utara nomor 200 onom. Wek 5 di bagas ni keluarga DJ Aritonang Boru Serait, alamat Komplek Permana Indah Jalan Nyiruan 2 nomor 5 RT 2 RW 13. Wek 7 di bagas ni Inang Nyonya S Butar-Butar Boru Hutajulu, alamat Komplek Bukit Permata Blok 1 Strip Sada nomor 17. Wik 9 di bagas ni Inang Nyonya Nababan Boru Siagian, alamat Komplek Puri Kahuripan Blok G nomor 10 RT 7 RW 2. Namangihut 5 pemberitahuan. 5.1 berita duka. Pada hari Rabu 24 Juli 2024 yang lalu telah meninggal dunia Ibu Nyonya Guru B. Simanjuntak, Ibu Maruli Boru Simangunsong atau Opoleo Boru, lahir di Monad Dolok, pada Januari 1920 lalu, tutup usia 96 tahun. Alamat Jalan Lewi Goong nomor 11 strip L, masuk Wik Opat, dan dimakamkan di Bonapasogit. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. 5.2 Mutasi Pendeta Resort. Sehubungan dengan mutasi Pendeta Resort, gereja kita melaksanakan kegiatan sebagai berikut. 1. Serah terima. Pada hari Sabtu 27 Juli 2024 sudah dilaksanakan serah terima jabatan dari Pendeta Hasian BMS Purba STH kepada Pendeta Samuel Marluga Simatupang MTH setelah terlebih dahulu dilaksanakan verifikasi oleh distrik. 2. Mengujakkan manang paborhaton dan temu pisah. Ibadah pelantikan dan pemberangkatan sekaligus penyerahan cenderamata
dilaksanakan pada hari Minggu atau hari ini 28 Juli 2024 dalam ibadah siang. Mandukhata yang mewakili para lalu adalah Sintua RF Serait, mewakili Ruas RF Sitorus, RP Sitorus, maaf. Dapat tuluhun acara Ramatama dilaksanakan pada hari Minggu atau hari ini 28 Juli 2024 setelah ibadah siang, bertempat di gedung sekolah minggu, diikuti oleh semua para halado, ketua dewan, pengurus seksi atau kategorial, panitia pembangunan, semua lansia, inahana dan perwakilan jemaat setiap wek, 3 kakak per wek, sekaligus penyerahan tali kasih dan TLP para halado. Pemberangkatan pendeta resort, Amang Pendeta Hasian BMS Purba Istihad dan keluarga akan berangkat pada hari Senin 29 Juli 2024. Serah terima di HGWP Kaliungu hari Sabtu 10 Agustus 2024. Diojakon manang dilantik pada hari Minggu 11 Agustus 2024. Yang mendampingi dari gereja kita adalah seksi perempuan dan inahana. 5.4 Bazar Buku Kalam Hidup. Toko buku rohani Kalam Hidup akan mengadakan bazar penjualan buku rohani, Alkitab, TB2, Bibel dan aksesoris yang dilaksanakan pada hari ini pada hari tanggal 4 Minggu 4 Agustus 2024 atau minggu depan. Waktu pukul 8 sampai dengan selesai. Tempat lapangan parkir HGWP Jalan Lurah Cimahi. Terakhir 5.5 tali kasih. Tali kasih yang dikumpulkan untuk Amang Pendeta Resort dalam ibadah pagi 4.196.000, ibadah siang 2.835.000, ibadah sore 226.000, total 7.257.000. Songoni matiting nama sadihita, Tuhan memberkati. Mulai tema tabege makor seksi perempuan.
Marade mahita sen bukwede 750 alu ayat sada. Huhut mahita papungupalian sada A. Dohot sada B. Taulako to ay sada. Jehovah panurupi di simulani di lehon pos biru di galup tinggi na pesi Damen di batana sumurung sen salhu naroha ima mangaramuti ada tedu pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai.
Amin. Shalom. Horas. Mau lihat ma dihita kadamang dainang napasubulong saluhna di parsaurata di minggu tasadarion tongon di acara tasadarion paborhaton dohot pangujak konon ni amata paditari sokta jala huilalahami do parminggoton didominasi akka lansia do kuberengate lansia unang majo tu surga teh olo kenai majo olo molo lansia kon semangat dua teh kadamang dainang naposubulung saluhna atan itu hatta dihita sian Yohanes onom ayat sada sahatro di ayat 15 Yohanes onom ayat sada 115 songonom mahatanak taka semata payutihut asadung salpui ditari pari Yesus ma tau Galilea Tiberias alai torok mahalak manghuton ibana ala di ida nasida tadda akka nabi nahenna tuh nahasitan dungi nakok ma Yesus tu dolok laho hudul tu sirap dohot akka sisianna alai jonok nama Paskah ari raya ni Yahudi dungi manatak ma Yesus di ida ma torop halak Roma dapoton ibana jadi dok mamadok si Filipus sia dia ma tuhoron roti asamangan akaon alai dok si didok pesongoni nalaho mangujuni ibana do ai diboto hiaddo si bahenonna jadi dia lusi si Filipus ma ibana dang sai roti arga 200 supang asa dijalo kanup nasida sasatopi dungi didok sahalaksian akasisian naima ima Andreas anggini si Simon Petrus nama dok ibana adong do dison sadadanak na opeop 5 roti doh 2 deke alai sadia mai tu na saitorop alai didok Yesus ma dok kon hamuma hudul akka colmai alai bidang do japala disi dungi hudul ma disi torop ni bawa arga 5.000 asa dibuat Yesus ma akka roti i didok ma mauliate di parlehom mai tu akka nahuduli sian dekei pesongoni saguru lomoni rohana sida alai dungbo surna sida ni nama madok akka sisianna papunguhamuma akka iba-ibai asa unang makopo gabi di papunguna sida jadi kokma 12 apang iba-iba sian na 5 roti i naso sudah akka namangani asa dung diida halaki tadda naung pinahin ni Jesusi ninna nasida ma onma tutu panurangi nanaing ro tu portibion mamoto ma Yesus naing ro nasida manor ibana laho pabekiton gabi raja jadi mapurus ma nasida tudolok ido sahakna adong lo sahalak nabuta namar kors keller ini bana masungonon lebih baik berjalan berdua di dalam kegelapan daripada berjalan sendiri dalam terang. Lebih baik berjalan berdua dalam kegelapan daripada berjalan sendiri dalam terang. Ahaman yang dokonon nak kamanginang bahwa memang pada dasarnya sudi dijolma punya rasa interaksi. Alani i dalam hal hubungan interaksi sestongna itu adalah sebuah kesempatan untuk berbuat, untuk bertindak, untuk mengerti dan untuk bersikap.
Tidak selalu adong partikian untuk bertindak, bersikap dan berbuat, karena ada waktunya saat-saat tertentu. Alanya kamanginang ketika Yesus sudah melakukan beberapa mujizat, dia kasih hatoropan, jolma pe ingin lebih mengenal, ingin lebih mengerti, ingin lebih memahami isi dui. Nama banyak kata dahalongangani yang sebelumnya itu tidak pernah terjadi, fenomenal doi di nasida. Jala nunga merupakan sadasi kapi dia kahjol maun ketika ada sesuatu yang berbeda, lalu akan banyak orang alani dokka mangenang mau mendapatkan sesuatu yang berbeda atau mau menghasilkan sesuatu yang berbeda, lakukanlah sesuatu yang berbeda. Jangan yang biasa-biasa saja. Pasti itu akan punya dampak dan pengaruh. Jalan hukum alam doyak kamanginang, sesuatu yang bersifat dilakukan berbeda dan tindakan dengan cara yang berbeda akan mendapatkan respon yang berbeda. Jala iman nama satu Tuhan Yesus, apakah itu salah? Sada sisi buiro konota tidak pas. Alai ketika orang akan datang itu tidak bisa terhempang. Huriana hina holongan itu hatta dan dihalau mohot Tuhan Yesus, tindakan yang bersifat demonstratif atau yang mengundang sesuatu yang spektakuler dalam arti pandangan orang. Alai dia tidak bisa hindari ketika banyak orang akan datang. Adong do sebuah ungkapan songono nak kamangenang. Ketika seekor lalat masuk ke dalam gelas minum, ado tahenya blokon. Ketika seekor lalat masuk ke dalam gelas air minum, ahado neblokon. Aik ngado lalat nai. Tetapi ketika seekor lalat masuk ke dalam segelas madu, dia dunia blokon. Ate dia blokot haya kamangenang. Ketika seekor lalat masuk ke dalam segelas madu, nah dia blokon ahado. Pasti lalatnya tidak madunya. Bahasa sayang. Artinya kamangenang bukan persoalan lalat itu, alai bagaimana isinya yang dihinggapi oleh lalat itu. Jala hajal mau pebui do songoni, sikap pebui do songoni, tindakan bui do songoni, tergantung bagaimana kita melihatnya dan memandangnya. Alania kamangenang jamitani Jesuson manang nalibani tindakan ni Jesuson tabereng ma sikap ni colma. Apakah Yesus peduli dengan orang ramai? Peduli. Dia care dengan keadaan lingkungannya, bukan seorang yang tidak mau peduli. Ibereng ibana gudang colmai, gudang ni colmon. Suku-suku na perjulu. Songod dia do patu pota si panganon nios sudi. Sian akasi siania kamangenang adong ma merespon si Filipus. Molo sian literatur, Filipus ini adalah orang yang memang punya keadaan, dia paham benar masalah keuangan. Alani roi bana madoko songonon molo taleon 200 hupang manuhor si panganon dapok dunian. Alai sauti bidui lapatan na dangadong gunani i tung surape beri kamu kamangenang. Itu respon yang positif. Jala dia kapar sorap ya dong dosi songonon jupang dui nang di tonga-tonga ni huria.
Tapi apakah Yesus mau peduli tentang pengertian Filipus? Dia tidak pedulikan pengertiannya itu. Alai neng dokonon itu kata Yesus, bagaimana dia percaya dengan Yesus bahwa Yesus mampu melakukan itu. Jala odo acap kali manusia gagal, termasuk orang percaya, termasuk akan aporsia halak Kristen. Dia mencoba memberikan pengertian kepada Yesus. Dia tidak butuh pengertian kita. Dia tidak butuh pengajaran kita. Dia tidak butuh teori kita. Dia butuh kepercayaan kita. Dia butuh tindakan kita. Dia butuh bagaimana kita mengapresiasi semua dalam kehidupan kita. Dan pengertian dipanggil Tuhan Yesus. Dan pikiran na dipanggil Tuhan Yesus. Roma Sandrias adong donian dison sahalak danak alai ipe holan 5 roti 2 dik kedo dari kamu majok kamanginang mau lo diturpukon nak kadengani gudang na 5.000 halak akai sedo tahei akai sedei akka bawa dang doh di sisi buru-buru hidup teh kamanginang ih dorang doh buru-buru dope dang na so masuk hitung alai puasa akka bawa dorana hatok male naruhan Tuhan Yesus kan anggoda dana dang male jalai do kamanginang berek kamu mau lo akka di ulauta saya male du isi tahe ama hidup teh kenang mau lo ina behado tahan doia teh mampu menahan diri jala sikap doi alai molo di daerah Cimahi ora dangadong si songonia teh molo di daerah Medan ninna akai si dosi buat plastik tahe lo habis si panganot dang dipangat dope ala masuk tu dia plastik ipa masuk inat taima itu dia tu tasna HP jagal nabi nuan naon argana hola 10.000 do HP tasna 40 juta bayar kok kamu macok kamangina tas si 10 juta si 5 juta mama buku saha si 20.000 ujungnya bau umarga mabain pengharum sian arganiaha jaga lihat deh beri kamu dak dana kon adong do dak dana ninna baru dibuang mai akamanginang Yesus memakai momen itu momen nomor pungucol 5.000 halak dia benar-benar memanfaatkan itu menjadi sesuatu tindakan nyata asalam ditadajal mai ibana. Acap kali orang tidak pernah dan tidak cerdas memakai momen. Terabaikan dan berlalu begitu saja. Ini tanpa rencana. Ini tanpa program. Alani dok kamanginang. Gereja penguan yang terlalu kaku akan sulit bertindak aplikatif dalam gerakannya. Dan masuki programi dan ngadongi tahatai suatu ngadongan nona ke persoalan. Padahal momen itu tidak pernah terencana dengan baik. Dia muncul begitu saja. Alani jangan sampai kehilangan momen. Jala odo na arga kamanginang. Yesus memakai itu. Dia nyatakan dia mampu melakukan seperti itu. Dia tidak perlu mengharap makara jolma roha musudi itu sodau. Mereka sendiri yang datang. Adong do sebuah ungkapan songono nak kamanginang.
kalau kamu mau pergi cepat, pergilah sendiri. Tetapi kalau kamu mau pergi jauh, pergilah bersama-sama. Kalau kamu mau pergi cepat, pergilah sendiri. Tetapi kalau kamu mau pergi jauh, pergilah bersama-sama. Tikos do tahya kamanginangi. Jala itu momen gereja. Gereja ketika dia dibangun dengan sebuah kebersamaan, kita akan bisa pergi apa? Jauh. Moloboi tabai bersama-sama, kita akan panjang apa? Umur. Ayat sugari amang padita nami hasian si mamora. La gereja tahunnya las dorohata mulu sudi lansia ruas tak. Beado tahe. Las dorohata mulu ruas tak sudi lansia. Dah buasa. Balas mada. Ayalan ni gajang ni umur ban lansia. Ba. Peido dah. Aido bana molo pacu pangaur lansia na lasar aku. Akan gajang bima umur non. Bere kamu akan manginang. Dakya lansia na pede umurna. Tangarongi. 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 Ido. Ay na diundong ulunat tong bagabi gajang maumurna. Ido. Iya. Jala bere kamu akan manginang. Molo lam gajang umurta lam gudang do sibeno takan. Ido tahe. Ido. Alai ido tutu akan manginang ate. Molo akalan sia sipata dia nakon tidak berarti. Alai dibuat orang lain begitu hebatnya. Alani jangan pernah kecewa lansia kepada anak yang tidak mau peduli ate. Iya. Jangan pernah kecewa. Roma si Andreas adong doninna mabuan 5 deke 2 roti 5 roti 2 deke tindakan Yesus beri kamu akan mengenang alangkah hebatnya dari sekian banyak orang alai ada seorang anak yang mempersiapkan dirinya. Dan dia tidak sadari bahwa dia menjadi alat Tuhan menyatakan kebesarannya. Takya ditagam ibanai. Jala ordo kono takamanginang nang dingoluta. Siapapun kita, keberadaan kita, sesederhana apapun kita, selemah apapun kita, ada waktunya kita berguna bagi Tuhan. Amin. Nang doko kamu nadak berguna. Danaki nang mabuan 5 roti 2 deke ido gabe sumber asni roha tu natoropi di betuata Yesus yang menjadi persoalan acap kali manusia lapar bukan karena tidak memiliki alai karena tidak mau berbagi. Godang persoalan bukan karena tidak mengerti, tetapi tidak mau peduli dengan persoalan itu. Dan akon dia menjadi problem solving, pemecah masalah. Jadilah hidup pemecah masalah. Bukan menambah masalah. Jadilah orang yang bisa memberikan solusi yang terbaik, bukan menambah persoalan. Jala itu kehadiran dan akon, 5 roti 2 deke, kehadiran yang selalu memberikan jawaban yang terbaik. Jala beri kamu maka manginang. Sudi dapat las neroha, sudi marulupulup, jala taruri marhidi ibana. Molong mulutta si songonia kamanginang, persia mahita.
kita tidak akan pernah kekurangan. Mulu-mulu na peduli dan empati dengan segala keadaan. Ruas na peduli do ke penguluan ni huriana akan selalu memberikan yang terbaik. Tidak akan pernah mengandalkan apa yang sudah dia lakukan, dan tidak akan berkata dang bui benokku. Aidak kya di pangido tuhatai na suadong siek kita na adong dihitai do silihonota. Dakya di pangido jolo hebat johita as adong danaki bukan orang hebat, tetapi dia memiliki yang sedikit itu sangat berguna bagi orang lain. Jangankan bagi orang lain, dan itu menjadi berguna bagi Yesus. Dia na adong dihitak kamanginang. Itulah yang kita akan berikan dan lakukan. Tidak pernah diminta lebih dari itu. Alanido kamanginang mulo didokor di topik ta di bata manarihon perngulota ai sido harwa na manarihoni ber kamu kamanginang turpukon dang tuhata Jesus da pararihoni alai marhiti danaki panarihonon na tu kanatoropi, dan dia bersyukur, mengucap syukur, lalu memberikannya kepada semua orang. Holani itu setata Yesus. Dia bersyukur karena ada yang memberikan. Dia bersyukur karena ada yang menyediakan. Jala akamanginang beri kamu pakurhonna 12 bakul iba-iba. Taboto tahay aka iba-iba kamanginang angwa kana poso dang boto bi. Ahado tahay iba-iba. Sisa-sisa. Oh no. Alai danga palapas depenian sisa-sisa alai mulu iba-iba kan sesuatu yang berguna yang bisa dimakan. Mulu sisa kan sepertinya sampah, ampas. Alai mulu iba-iba on adalah bahagian yang memang bisa. Mulu adong kan biasa do akka ina di Jawa adong ngahado tahay roti. Jadi ngahabis beroti on. Akka nadingkanay arong madihana natadingi di si ima akka iba-iba naso tetapi bisa dimakan 12 bakul bere kamu kamanginang. Banyak memang penafsiran tentang ini, kenapa bisa berlebih alaidang tusihita nanaing berengota bahwa memang ketika Tuhan berkata, ketika Tuhan bersyukur dengan apa yang ada akan membuat lebih. Jala ber kamu makamanginang huria pesongonido. Ida benar huria kamanginang molo marulaon. Ay memang kan hebat du huriaon apalagi hakai bibi. Adong anggaran na alay nang arok kepengna. Ido teh kamanginang apalagi perhalado kan. Adong anggaran setahun sekian ninna dia do hepengi barang arong dope. Di dia do badiruasi. Alani do kamanginang adong do salak padita madok songonon. Iya huria imana papunguhon pasu-pasu. Anggo pasu-pasui di dia do tahe. Diruasna. Marhite ruasi do gabi tarpasu-pasu huriai ay nang tarpasu-pasu do huriai. Marhite akaruasna. Alani do kamanginang molo huria na mate-matene tabotor tahe mate-matene. Mate-matene hidup enggan mati tak mau. Itu. Maulah kenapa sebulung beda do kamanginang. Tidak putus, tidak nyambung hati itu kan. Tidak putus, tidak nyambung. Mate-matene molo huria yang tidak bergairah. Jala adong do sahalak motivator madok songonon. Acap kali ketika sebuah bunga layu
Ado tahe bunga gelombang cinta doi nargai najulu. Najulu do sunari dang be. Gelombang cinta kan. Ketika daunnya itu layu, HP nama band gelombang cinta berharga di diri tahe. Daunnya itu. Molo naing layu ibana itor dipolis mei do taha. Do miak. Asabeha berkilau kembali hidup. HP yang menjadi persoalan bukan di mananya, tang di bulung nai, tidak do akar persoalan na, akarnya. Ketika dia disiram akarnya, dia akan segar kembali. Ya. Hanya sebatas polesan, indah dilihat. Jala jok do songoni tindakan perilaku dot akal sosial. Dia kelihatan supaya segar, padahal persoalan sebenarnya adalah di akarnya, sumbernya. Alami dok kamanginang, gereja yang berakar dan bertumbuh dan kuat, dia tidak akan pernah layu. Songonan dok naidoi di pesalmen sadaya teh. Pada waktunya dia akan berbuah. Tanpa diminta pun dia akan menghasilkan. Gereja yang selalu bersyukur, pada waktunya dia akan berbuah. Alabeha aisian rasa syukuri dok kamangenang boy dinggan bere kamu Tuhan Yesus. Dia hanya bersyukur dengan 5 roti 2 deki, semuanya tercukupkan dan persoalan teratasi. Alani melorohi tatu gereja tahun perminggu tahun kamanginang. Marilah kita bawa. Dohok doa udah potan roti sisa dari on. Dan ileon itu hatta Yesus. Jala ikon menghasilkan doi gudang eba-ebana di nguluku marhiti tuana asing. Jangan pernah merasa kurang. Jala imamang padita nami ngagudang nabi na muna di huriaon. Itu. Alani rasa syukur. 5 tahun mahamu isotahe, 5 tahun sebulan nate. Alai hubereng sian kurnilan sian akanengani songonna baru tahe semangat dulan siat teh teh. Alai sangan akanengani tonga-tonga songonna agak sedikit tersendata teh. Itu. Tonga somal do ya kamangenang ate. Oh ya, bahasa ala tongon tarik napas si tonga-tonga ya tong nakaningakan. Jadi tarik napas. Bere kamu mah di ujung lah kan tercakor musekan. Wah luar biasa. Tepuk tangan dulu buat lansia kita ini. Iya. Salah idorate. Las dorohani lansia upa perhato kamu amang padita nabi ate. Di bagasa tangiang margo kumahamu. Ate amang padita nami duk keluarga, songoni manang dia amang padita, anggo nakamang bere kamu ma padita tau kan, hasian padita ta, Roma muse padita ta marluga, marluga, ate amang padita nami, marluga, taboto do marluga kamanginangkan. Persapat do ya teh. Jadi molopola ro amat tapaditata ngahasia natong ngagabi anak hasia kita sudi sonari marluga mahita pataridahon memang nong di bagasan holok kita marluga mahita anggoy sona mang paditanami dangarong pola jonok lau isonate manang na sunge. Iya alani molo marluga hamu anon dangi ko pola tu sunge ate manang na tu laut cukup desonate olo ala gudang beson luga hono muna luga ho kamu mahuriat tawon do denggan luga ho kamu maganup akapunguan asa gabi sibuan lasni roha luga ho kamu ma nangakas sekolah minggu remaja napa subulung asa rak marulupulup sada do tujuan ni namar luga
Ahadu tahiak kamanginang sampai kepada dermaga itu. Sejauh apapun merluga tujuannya akhir sahatu dermaga. Sahak mabuk kamu amang pada nami hati. Sudi merlu-pulu. Jangan pernah takut gelombang. Ala beha. Mula dong gelombang hendak kamanginang. Bah, nata buat dia ti. Mula keperluga sepatah odo mempercepat. Anong do hiasa hali manuku songonot Tuhan yang kamanginang. Manakah lebih baik seorang yang belajar berenang di air yang tenang atau air yang mengalir? Orang akan banyak berkata di air yang tenang. Padahal yang terbaik adalah di air yang mengalir. Karena kita hanya mengikuti arusnya saja, lalu kita bisa cepat sampai. Alani dok kamanginang belajar memahami keadaan itu na terbaik ate. Biar kamu memang pada nami asa sahat buano muna huriat tahun tu labuhan nadingkani. Amin martangyang mahita. Mau lihat tema di huali Tuhan di batama nami. Hodo tutu sumari hon gulu nami. Dipakai hodo hami gabi habaoran las neroha do pasu-pasu. Jala akan humalia kami be. Pakio mudo. Lahu pasikop pon kaperngguluon nami. Ido di batari daho ko Tuhan. Tongon. Dinahurangan akka. Nama dapat toko. Dilehuko narikot dinasida. Malungo dohami Tuhan jala masih holdo. Toktong di panarihonommu. Ala gudang akan hurang di hami. Nasabuhi sikop ala ni gugu nami. Ala ni pabahinan nami. Ala ni habisuhon nami. Alay moloho pasahato ni Tuhan. Sikop ma ngulu nami. Sikop ma lasroha nami. Atong pasikop mahatam na hutangi ho kami. Ditonga-tonga ni parsaoran nami di huriam hakabipi cimahi jalan lurahon. Mulak kami sen bagas munabadion. Ganu marsada-sada di bagasan ulop-ulop. Jala gunang matutu. Naneng lehonon nami. Molutung pei eba-eba. Sian ganu akka parnguluon nami. Margu nadoi Tuhan. Tuaka nahumalia kami. Tongon di minggu nami sadarion Tuhan. Paborhaton nami ma. Sian huriaon. Naposom ama nami padita hasian. Si Mamora, rap dohot keluarga. Naung diluaso mangula di huriaon lebih hurang 5 tahun sebulan. Nunga adong akan adinggan nang pinatupan itu pasumon. Pos rohanami Tuhan. Parbue niya kahapor siyaw may. Jaladi dahodo nang huriaon Tuhan. Ruas seda dana satu nama kurang rap dohot pralado. Patulusan susibi. Asih roham Tuhan. Akan adingkan nang binay ni napasomong. Gabi sa ada patukuhon hapor siyaw may. Disudi ruas nanaing tadi konon na. Songoni matuhan diudut ni pakobasyon na. Homa madungani. Homa ngaramuti. Paso-paso. Diudut ni pakobasyon ni napasomon. Diinganan na baru na tinatuhon ni pimpinan nami. Tongon sa daryon ali Tuhan. Ujakma nang napasom. Ama nami padita nami. Padita Samuel Marluga si Matupang. Tuhan di batama nami. Songon padongan yomu dinaposom padita si Mamora. Lu bisa nima Tuhan. Padongan yomu dinaposomon rap dohot keluarga. Marbisuk marsahala. Laho manukunuku patukuhon hapor siyaw ni ruas ni huriam. Jala sibuan las ni roha. Sibuan pasu-pasu ma. Pokobasyon ni naposomon. Tuhan di batama nami hupasatami mahuriaon tubagas sa tangam. Widahami hinauli ni pargudunganon di akapartikian na parpudion. Mulutung adong dope akan asosikop Tuhan. Uhapor siya ihami do. Boy do pasikopon ni huriaon. Ditiki na suliling be. Pos rohanami ruas na terpasu-pasu do ruas na huriam. Jala ruas na say ukap mangalehon na kanadinggan. Pasikop ma. Sudi akan narikot di huriaw. Tuhan di batama nami.
Moloh mulai hami akka ulaon nami dari marsukut. Ramoti hami, pasu-pasu dungani hami, patau hami, marpane dangyon, marhidi kanu ngulu nami, calo mateng yang nami. Mari di Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Urian itu hata, mari dia mahita, mata pasahat piliata. Kuriana hinahulongan itu hata saha mahita tu acara na paborhaton padita resokta mare dia mahita.
Aka dongan ruas dohot perhalado, dohot aka udangan nama dohoti kebaktian minggu sadarion. Paborhato tama Pardita Hasian BM Simamora Purba STH nama nguluhon reseton nasalilingon. Bartusi tabege majolo surat haputusan ni pimpinan HKBP taringot tu nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 286 garing PDT garing SK garing 05 garing 2024 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Piaraja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Hasian Bangun Mauliate Simamora Purba Sarjana Teologi, tanggal lahir 25 April 1977, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Cimahi, terhitung mulai 15 Juni 2024 menjadi Pendeta Fungsional Resort Semarang bertempat di HKBP Kaliungu Kendal, Resort Distrik 18 Jabarteng Die. Dengan ketentuan A. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. B. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1 sampai dengan nomor 14 untuk dimaklumi ditetapkan di Piaraja Tarutung pada tanggal 31 Mei 2024. Huria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan distempel. Hamu amanami Pardita Hasian BM Simamora. Hobar surat haputusan. Aku Preses Huria Kristen Batak Protestan Distrik Sapulalu Jabar Tinggi atas Goarni Eporus Huria Kristen Batak Protestan Hupa Borhat Mahamu Sian Resoton di pasu-pasu tuhatama nasa pakkobasyo muna nasa lelingon bahen sangap di Guarna tau las niroha nang di Huriana jala diperkukui Mahamu gabe pimpinan jemaat HKBP Kaliungu Kendal Resort Semarang Rap Dohot Inata. Amin. Martang yang mahita. Ale debata amanami namara bangsa di Banua Gijang. Nungadi pau jako huriam di tonga-tonga nami. Jala disuruho akkana posom makobasi huriam. Pujion nami dokuarmu jala dohonon nami mauliati tuho. Ay hodo na paluason na posomon marhubas di reseton na salilingon. Pasu-pasu may jala tupahi. Asa marparbuy gabi hasangapon di kuarmu. Bahen las ni roha di huriami. Laos homa na paborhaton na sida sen reseton. Tu partikian na naing sidalan na sida. Pasu-pasu jala pragogoyma nang keluarga nasida asa saluhut nai gabe manupak dilas ni roha di nasida upang idohami tuho marhiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mared de mahita. Roli na pacupang solo
Sahab mahita tu acara na pangujakon padita resort na baru. Hamu akadongan ruas dohot paralado ni hurian itu hata di resorton diarion laos paujakon do amata padita resort na baru. Mardomu tu si tabigi majolo surah putusan ni pimpinan HKBP taringot tu penempatan nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 284 garing PDT garing SK garing 05 garing 2024 Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di PA Raja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Samuel Marluga Simatupang Master Divinity, tanggal lahir 6 Juni 1983, jabatan dahulu Pendeta HKBP Resort Ramunia Deli Serdang, terhitung mulai 15 Juni 2024 menjadi Pendeta HKBP Resort Cimahi Distrik 18 Jabar Tengdie dengan ketentuan A. Menerima balanjo pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran. B. Kenaikan balanjo pokok dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan, surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan 1 sampai dengan nomor 14 untuk dimaklumi ditetapkan di PA Raja Tarutung pada tanggal 31 Mei 2024. Kuria Kristen Batak Protestan Eporus Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ditandatangani dan distempel. Hamu amanami Pendeta Samuel Marluga Simatupang nunga dibigi hamu surah putusan ni pimpinan HKBP tarengotu penempatan muna gabe Pendeta HKBP Resort Cimahi atong tabigema ulaon ni Pendeta Resort HKBP hobartu aturan dan peraturan HKBP 2002 biddu pitu halaman 35 sahat 36. Aturan peraturan HKBP tahun 2002 dung amandemen paupaton bagian peraturan bab 2 biddu papituhon nama kobasi resort Pendeta Resort ulona berjulu manguluhur resort rabdohot parhalado resort paduahon manguluhon huria sabungan ni resoti rabdohot parhalado partohonan patoluhon manguluhon rapor resort raport parhalado resort dohot akar raport nama rumang tirket resort paupaton mamikiri nasa narikot natau panguluhon dohot paheheon huria dohot parhalado na diresoti palimahon maniroi akka huria na masuk tu resoti lahu mangguhi tanggung jawabna paunopon patuluson haputusan ni sinode gudang raport majelis pekerja sinode sinode distrik raport majelis pekerja sinode distrik dohot raport resort papituhon mangaramoti dohot maniroi parhepengon dohot artan ni huria na masuk tu resoti pawaluhon patupa evaluasi dohot mangalehon laporan pangulaon statistik dohot keuangan resort tu rapor resort dohot tu preses pasiahon mamata-matai dohot mangaradoti hasasau ni pardalan 55% sian pelian na masuk tu ganup huria na adong di resort si tongoson tu BPSK hobar tunaung ditotuhon. Hamu amanami Pendeta Samuel Marluga Simatupang nunga dibigi hamu aturan ni huria taringot tu ulaon ni Pendeta Resort atong namanuko maahu nuaing tu hamu dijoloni akadongan namar pungu di son doho dijoloni tu hatta Yesus Kristus Raja jalana punah huriai naolo do hamu paujakon gabe Pendeta HKBP Resort Cimahi naolo do hamu mamelehon dirimuna mangaradoti akka ulaoni hobar
tu naung niatur hod di HKBP dok hamuma alus muna. Marhite-hite kuar ni bata ama, dohot kuar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot kuar ni tod di porbadia. Ahu preses HKBP distrik Saplalu Jabar Tinggi. Atas kuar ni eporus HKBP di Minggo pasiahod dung Trinitatis Sadarion. Tanggal 20 Juli 2024. Hupao jak mahamu, gabi padita HKBP Rosot Cimahi. Didongani, jala di pargukui mahamu, mangulahon-ulahoni bain sangap di kuarna didongani jala di pergugi tuhatama nang inata mangurupi hamu. Amin. Sigado inaton tu saping di prese sate atertusan nasi. Hamua kadongan ruas dohot parado ni hurian itu hata na di resoton nunga hupau jak kami padita na manguluhon resoton upasatami mana sida tu resoton jakok kamu mana sida di bagasan tangiang uhud urupi hamu asa majadi ulau nasida jala marlas niroha dohot keluarga nasida di resoton Di bagasan roha moliate tilibata ama dohot Tuhan Yesus Kristus Raja ni huriai dohot todi porbadia jako kami mahamu amanami padita Samuel Marlugas rab dohot keluarga manguluhor resoton saya dipergugui jaradurupi tuata mahamu gabi pasu-pasu tuhuriata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Raja jalana punah huriai. Mauliate rohanami tuho jala pujion nami dukuarmu. Aidang di paluaso huriami somar parmahan. Alai di babakito do naposom. Padita Samuel Marluga simatupang gabi padita HKBP Resot Cimahion. Asi maruham leho matodim na badiai margukuhin nasida parsahalai parbisuhi manasida asapolin di baritahun nasida hatami lehon hai pason hatoguon doh hiras ni roha mangarado tisudi ulaon di rasoton tupahi masaluhut nani ulan nasida jala say patubu ma hatam nabi nari tahun nasida asamar parbue di ngulu nami paboa sisian muhami pasu-pasu jala pergugui doho inanami pangurupi nani lehon mi tu naposomon suang songoni nang ianak kon nasida hupangi dohami tuho marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nueng sa mahitatu bagian nama dokata alaya dorah soguraho kami jumuluma nilekon asa singkat jala pada manota pasahat ala dong dopen nonulor ramah tama dok sipul parminggotok kan ya partikena parjolo pinasahak ma lahu pasahaton hata pertandingan tu amang padita hacian simamora do keluarga tujuluma lamang do tinang nang keluarga. Horas, puji syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan
di mana atas kasih dan kebaikan Tuhan buat kita pada saat ini, Tuhan memberikan kita nafas kehidupan dan kesehatan hingga pada saat ini. Yang kami hormati Yang Maha Preses Dr. Inang Dison, terima kasih buat firman yang sudah disampaikan buat hari ini. Terima kasih buat Mang Sekdis, Mang Pendeta Agus, dot keluarga Inang, dot kakak Nami Dison, keluarga Pendeta Ritonang. Terima kasih. Di Natutua Nami Lansia Distrik Moleate kehadirannya dohot di Nong Namison ke pengurus tabe dohot keluarga tulang Nami Dison, keluarga pangaribuan dok natulang Moleate atas kehadirannya dot mandok melatih kami itu sudi para ladoni hureta HKBP Jalan Lurah. Dia Muna Amang Inang dot akaya nokanami sekolah minggu remaja dot Naposo Bulung nyon terakhir kami dison. Terima kasih di Parsorata Salelongon, Salelong kami dison melayani 5 tahun sebulan. Banyak yang godang karena yang bisa dipetik pengalaman yang di sini jala mangido kami tangnya kok kamu memahami di tempat pelayanan yang baru di HKBP Kaliungu Kendal Resort Semarang Barat, tangnya kok namu mah di Amang Pandita asa Margogo jala lamar bisuk ibana lau mangula ulauna melayani di HKBP yang baru. Mungkin adong aka pambayan nami nasala sian pakateon manang sian pambayanan kami mangido maaf tuh hamu sude aka amang inang natuata nami dison mapo kamu mahami jala ingot tamu ma akan adenggan pelayanan yang selama ini kami jalanin. Salam denggan aka parsora tetu jalon narion. Songoni masotik sian kami tambahin nama pendeta. Meliate horas. Oh, horas. Diamu amanami dot inanami na hinaulungan di bagasan guardi Tuhan Yesus. Mandok meliate kami tutu hatta di bagasan sadarion. Siala naong di pabor hatta misian huriah KBP Resort Cimahi. Na hormati kami uluan distrik namang preses serap dot inang, songon inang sekretaris distrik rak dot inang, songon inang aka dongan pangula Padita Tudu Sirait rap dot inang, songon inang Padita Johnson Aritonang sian HKBP Jalan Singamangaraja. Amata Padita Samuel Marluga Simatupang nong diojako sadariong kami Padita HKBP Resort Cimahi. Songonina ngaka todong saluhna sisolhot tamu undangan nasian persekutuan lansia distrik dan yuluhon nyamang setangkang rap dohor rombongan saluhna aka ale-ale dan yuluhon ni inang opunoah sian ale-ale saluhna. Songoni nang sian keluarga pengaribuan dohot inang dohot saluhna ka nama dohoti khusus sian keluarga sitorus inang boruta soit arong dohi dahami di pudian nasian HKBP Subang rona sida madohoti perpisahan nami di bagasan sadarion di saluhut na hita na soha warak kami mersada-sada parhaladu HKBP Jalan Lurah Cimahi dohot sudi ruas ni huria danak remaja na posobulung ama ina lansia na babalu HKBP Jalan Lurah Cimahi na huaholongi kami. Kamang dot tamu kainang di HKBP Jalan Lurah Cimahi diojak ko kami tanggal 30 Juni 2010 sia manal puhon godang aka na masa na perjolo masa pra Covid-19
COVID-19 dohot pasca COVID-19. Songonino nang huilalahami HKBP Jalan Lurah Cimahion pra pembangunan pada saat pembangunan jala pasca pembangunan Saunari Laos Lasdoroha di bagasan semangat doa mata perli padita marluga lahu majakon ulaon na dope di pembangunan doh di pelunasan pinjaman lunak sian Uriata dalam proses pembelian lahan HKBP Jalan Lurah Cimahi. Huilalahami donang di HKBP Jalan Lurah Cimahi tangyang muna ay di tiki marhubas sami di Jalan Lurah Cimahion. Isoddo partikiam marujung ngolu damang parsinuan dainang pangitubu. Songoninang amang simatua dot inang simatua yakarinong salpu di tiki. Alai alani tangyang muna do pabayana muna. Margogo do hami saluhutna manal puhon akan masai gawe di bagasan lasni roha di obas tikion. Akamang do tamak kainang di nabarhubas sami lelengna 5 tahun sebulan kurang 2 hari. Ala hari Selasa 70 asapas sebulan. Pos do rohanami di sudiaka naulina denggan naung tapatupa di HKBP Jalan Lurah Cimahion. Saya toktong do jumulo hami mangido aka di hahurangan nami kesilapan nami marhite ulaon pakatayon parnidaan prodi sadok panguluhon nami di HKBP Jalan Lurah Cimahion. Saat manang tabini sudah kami sekeluarga di si Rahel naung di kota Medan sonari menguduti perkuliahanna. Songoninang si Yobelita di Yogasan Sedarion. Songoninang siap pudan si Hansel. Saya toktong ma kamang dotong makainang songojol ma biasa kami totu dang salpu si anak kahurangan dot si anak kelemahan nami. Sayang dia ma saluhut na ibu ita salpuhon jala ta'auson siyan bagasan rohata. Akan nauli na din ganinang tapareahi di akar arinak salpu. Ima tapay ingot-ingot di bagasan rohata, di bagasan ngulutta. Mauliate di sudiak kadukungan muna sa leleng makubasi hami di HKBP Jalan Lurah Cimahion. Huilalahami doi gawe boi bolas tulus akaragam niaka program ni Huriata. Mamuka di hari 10 Agustus nanengro ojak konon nama hami gawe uluan ni Huria HKBP Kendal HKBP Kaliungu di Kendal Resort Semarang Barat. Saya toktong ma tanya kok kamu hami asa margogo jala di bagasan habisuhon lahu patulus sonak kaulau naringgan di tonga-tongani Huriata. Asima rohani Tuhan saya di pasu-pasu masa luhukna ka pakubasiota diaka ari nanengro akatang yang tanah soharu di oloi jauh badope asima rohani Tuhan saya di patulus mai jala di pasikop Tuhan tadi akari nanengro Tuhamu saluhukna parhalado nang ruas ni HKBP Jalan Lurah Cimahion. Songoni manang dia manami Padita Samuel Marluga si Matupang Magister Teologi selamat melayani amang di HKBP Jalan Lurah Cimahi jala di bagasan ni hot parsaoran naringgan hot nangak kaulau naringgan di tonga-tongani Huriata rap dohot amanami Padita Turu Sirait Magister Teologi lahu makubasi Huria HKBP Jalan Lurah Cimahi. Alani ujung ni parhatan pasat tamima marhite atani upasa tubuh maharihara di tonga-tongani huta parmiaman ni danak perlingkuman ni tua-tua manang di diamu di hutahamu dang marmara di baliape dang agia mahwa dapok mana jinalahan Jepang mana ni luluan muna
Horas perdalan-dalan, mangomo pertiga-tiga di pasu-pasu Tuhan. Di Ulauta di bagasan Saluhut Namar Sirang Mahita, tu hari neneng ro, asa napurat tano-tano rangking mama sirang gongan. Molotung badat tapi pada udah wakamang betamak kenang. Ala yang botot ditaro tangiakta. Hok mama si gonggoman. Ima saat ni hata siak kami si Saluhutna hata mau lihat molotung arong na hurang lubi di pakkatayon namyon jumolo hami mangido maaf. Horas Marita Saluhutna. Mula tema namang ihut pinasa mempertikian laho pasaton hata patujolo sia namang Padita Samuel Matupang dohot keluarga. Horasma amanginang mauliatema di dibata namang alihok partikiat di hami boy pajupang dohot tamu amanami inanami Saluhutna karwas ni huria na adong di huriata Cimahi Jalan Luraun. Na hormati amang preses amang sekretaris distrik songoni nang amanami abang Padita Hasian na salilingon mengula di tonga-tonga ni Resoton. Songoni dohotak ka amanami inanami pangula naguktiki na adong noeng dison na sohagwarak kami doho keluarga. Songoni nang amanami Padita Sirait Padita fungsional na adong di Resoton. Songoni dohotak ka donga perhalado na adong di Resot dohot di Huria. Lumobi ma sudi ruas ni Huria na adong di Huriat taon. Perjolo patat dahulun nami ma diri nami asatung takas hami Padita Samuel Marluga Simatupang inangon Rahmawati Boru Lubaturuan yanakun nami si Willy Ananta kala sian wain di Santo Mikael baru adik nga 2 tahun dope jala rapat dohamin waing dison dohot anak nami parsi pahutar rapak doh parwen nami dison doh taka pahupu nami songoni dohot keluarga ni amang sibulun dohot inang dison narosian Jakarta ala kebetulan ian akon nasida sangat dijolokku calo Padita di Ramunia na tinggal honwaing jadi rona sida tong di bagasatikyo mau lihat tema hami parsi pahutar do parhuta-huta do hami amanginang. Jadi maksud nami di si molope agak kasar-kasar pakkateon nami dope dang boy dope selembut tamuna idona huhabiari baru keluar SK kutusong sotung duan non gawe buah perasaan ni ruas ni Cimahi oni naruhaku ada dang boy limbu tau makkatayak kamangina HP hamu ngalimbut-limbut be makkatai jadi minta maaf pamian non mulu agak kasar dope bahasa nami ate. Jadi inoku boru 5 juta mulu 5 tua boru sinaga. Jadi di partikian na ubuk boydo hami rotu pungannya kada tulang nami di partikian na ubuk rodo hami tu ulaun nya kadongat tubuh nami alai gumudang do partikian nami di ulaun ni Huriaon. Amanginang ala gumodang na mahita marsaor perkenalan dope hami pangiduan nami sian nasa uduk dohot seret ni rohan nami cakok kamu mahami gabe Padita resok muna di tonga-tonga ni Huriaon jala marsia jarak-jarak kita di tonga-tonga ni ulau pakubasion nami di tonga-tonga ni Huriaon asa tumbui sikop Saluhutna jala songoni ma dohot di donga perhalado pelayan na adong di tonga-tonga ni Resoton asa sinkron mahita
mengulas kasih ulota di tonga-tonga di hurion tau hasangapon di debata mulai mati adong noeng ruas ni HKBP Resok Ramunia hiat di son alahami borhat sian Resok Ramunia di Liserdang Tuhan matong nama masu-masu hita saluhutna horas mari hita Horas. Namangihut pinasaha mapartikian lau madok kata pajak kono dot atau borhat mewakili sudi ruas nihuria nasale soton tu amang RP Sitorus nasian wik pitu. Horas mari kita sudah. Horas. Parjolo minta izin maju au sudah hita ruas HKBP Jalan Lurah au na ditunjuk parhalado mewakili hita madok hatai bagasan tikion ate madok maleate do hita tu amatta debata para sirohai boy hita di bagasan lasni roha di tikion ima di parmingguata naung dipimpin amang preses nakiningan anggiat matutu hata nadenggan hata nauli naung pasat amang preses tu hita sude di bagasan tikion boy mabuan hita tu hanguluan na lam tu denggan na tu ari-ari na nengro jadi di bagasan tikiope nunga di paujak amang padita Samuel Simatupang songon pandita Resota di Tikion jala amang padita Purba berangkat nama tu HKBP Kaliungu Semarang. Jadi atas nama Huria amang Purba hami madok mole ate godang di Pakkobasion Muna Salelengon di Huriata HKBP Jalan Lurah. Anggota idanian Pakkobasion Muna Salelengon tunggodang do aka kemajuan-kemajuan naung dubai kamu tu Huriata di HKBP Jalan Luraon. Tarida di Pakkobasion Muna terlumobi di aka ari-ari naung salpu di zaman Covid. Godang do aka pembaharuan asa boinian sude akaruasi mabege hatan di bata. Baik kamu do songon podcast na jului renungan pagi. Ale memang sonari dang adong behuida. Jala muse dung masa Covid todo adong live streaming boy hita boy akaruasi berkebaktian di jabu masing-masing. Mulai tema daka Pakkobasion Muna tu Huriata Salelengon. Jala masalah pembangunan sarana prasarana pe tongdo hamudo memulai pembangunan non jalan nunga boy tapake nakpe dang saya dope tu lantai tolu. Mulai ate mamang di akka Pakkobasion Muna di sude akka naung diulah hamu di Huriata HKBP Jalan Lurahon. Jadi terus terang amang anggo nida do di Pakkobasion Muna Salelengon tu hami ruas pasti do godang akan nahurang siak kami ruas majakon hamu di ulaun muna di ruas tahun di bagasan tiki na leheton mangido maaf mahami songon ruas HKBP Jalan Lurah na soboi bekerja sama do tamu amang di akka ulaun muna Salelengon anggiat matutu tu ari-ari neneng roh boy hita di bagasan lasni roha boy hita pajupang muse jala aka silaturahmi di antara kita nakpe hamu di Semarang hamison tetap ma berjalan dohot denggan anggiat matutu pelayanan muna di Semarang non boy lam tu dengganna jala di pasu-pasu tu hatta ima hata siap kami amang tu hamu amang padita dohot keluarga di amang padita Samuel mulai ate mamang di bagasan tikion nunga di jakon hamu
Jala di paujak kamu menjadi pendita resort di HKBP Jalan Luraon. Anggo huidahami godang dope, nak pe godang pembangunan, nak pe godang naung diulahon amang pendita purba, godang dope kekurangan-kekurangan amang. Nah perlu di baik kamu tuhami anggota ni ruas HKBP Jalan Luraon. Anggonida parsaoran di hita di HKBP Jalan Luraon memang terida denggat dosude. Alai pembangunan rohani di Hami kuilala kurang dope sude. Jadi songon nai dokon amang pres nakiningan amang songon guarmuna merluga luga kamu mahamian non. Baik sian sekolah minggu, remaja, naposo, ama ina, lansia. Terlalu mobi di Hami amang sebenarnya Hami nang marede dosa dari on. Alai emang kondisi nami. Dang boy Hami marede. Boto Hami do amang songon guru kur di ama letare temang di HKBP Ramunia. Jadi harapan Hami amang godang do harapan Hami tuamu asa boy nan dihobasi hamu Hami sudah ruas HKBP Jalan Luraon anggiat matutu lam tu dengganna parsaurata lam tu dengganna kemajuan di HKBP, kemajuan rohani, suang songoni kemajuan fisik. Kemajuan fisik, nah Hami alana memang saat sonari dang saidope pembangunan sarana prasarana. Tetap do Hami mangidu tu amang pendita Samuel, asaboi hamu memimpin, asaboi dengan pembangunan non saya. Nakpe di HKBP Ramunia, boto Hami do membangun do hamu. Anggiat matutu di HKBP Jalan Luraon boy hamu mabuan hasada niroa di Hami sude ruas dohot parhalado asa sada Hami sude sada hita membangun huriatta tu joloan niarion. Ima harapan Hami tu hamu amang moleate ma hujakok kami hamu songon padita nami di ruas di HKBP Jalan Luraon anggiat tu hatta nama dongani hamu. Songoni ma hata sian Hami moleate ma dihita sude tu hatta ma madongani horas. Na perpudima pinasaha ma pertikian lama dokata mewakili parhalado na saresot pinasaha tu amang situa RF Sirait. Horas madihita saluna. Horas. Nahu parsangapi Hami saluna amang pres nami dohot keluarga amang sekretaris distrik dohot keluarga songoni manang dihamu saluhuna akan atutua nami nahu parsangapi Hami sian na remaja na poso bulung dohot ina dohot ama saluhuna. Jadi dang pala gudang beron nami alanunga herasikop nakinade. Jadi sa bereng-bereng nakin pendita tanah yang borhat, amang pendita Purbon kan hitam manis. Jadi roh pendita tanah baru, tong hitam manis. Jadi itu roh adita, huriat Jalan Luraon deh. Jadi las roha. Jadi hubereng ba semangat dulu dia, hampir sarupa umur nasi dah hubereng. Jadi siap terjudo hubereng. Ade, molo amang pendita Purbon ngau dongani 5 tahun sebulan. Jadi luar biasa akan ani dapot tadi. Jadi sidon nami itu amang purba semangat mak ade. Ikut semangat dong go pelayanan on ade. Jadi tangyang masak kami sudah karena maka holongi hamu khususnya narong di huriat HKB Resort Cimahion hipas samu di pangulamunan baru di HKBP Kaliungu Resort Semarang Barat di Kendala deh. Jadi nah orang lobi na salilingon jakka pelayanat tamang pendida dot keluarga. Mari kita saling memaafkan pasti jakka pamerengon pakatayon pabahenan mungkin maradupon namang dot keluarga nah orang lobi marsi maaf mai tamang deh.
Alarong pe pakatari petarno di gedung sekolah minggu deh. Jadi tu amang pendeta nami na baru amang Samuel Merluga dohot keluarga. Ada nang bangulo do pe amang ate ba dohoron nami tong selamat datang mamang ate rapitan melayani di huriat tonate. Pos rohani amang. Jadi elo tersoin nakin amangon luar biasa do pendeta nami on naruak tong ate. Jadi ba rap manguluam may tamang rap melayani di tonga-tonga di hudaton sebatas na boy di ulahok kamu nang tahulaw saluhut na marado po nakaruasta di pargugoy Tuhan mahamu laho mangulahon hudaton ate imasi dohonon nami tu amang ba selamat melayani mak song ni mahata sian hami saluhut na na mewakili sian parhalado ni hudat HKBP Jaluron Horas Botima. Ya, los pinasama pertikir mulutung ngadong termata nangi pasahat. Silakan. Iya, 75 amang pendidikan. Jadi mewakili Sudi ruas nihuriata sian sekolah minggu sahat tulan sia suaksoni nang perhaladoni huriata kami manuaing sonda mewakili nasida amang inang dina paparhatok kamuna dina lau mersiram maita siapa kubasion di huriata HKBP Jalan Lura Cimahion. Adok 10 poin na naik pasatoko alay partikyano ada poin maate. Anom masyanay di ramah tama. Na berjolo lugod doro ako amang di parbohrak menon. Alay dang nala na borhat tamuna. Ala ni si ibelo na kek say tangis amang lungon ni buru tinggal honon na mahabeng di Cimahonin na rohako. Iro sa utod lalungon ni rohako, dang nalapar sirangat taban na lungon rohako bola. Ayun ko kana mahaon ba biasa di Marlauro, adok tikibar jumpangan, adok tikibar sirangan. Jadi poin pertama mahubasa atin na siya no di rahmata mama, di son adong dosong sada kenang-kenangan amang nalaik singotong muna sian hurianda HKBP Jalan Lura Cimahi. Sada ingot-ingot mau mamang Tuhan muna. Nah ya hau mangula di huriat ton jala hami petok tong dong parningot dia ka pangulo muna dinauli na denggan anggo hase sikop ni sadu pangulo ni dangan adong na sempurna ya mang saya dong gomar lebih kurang dia ka parmula korna be ita jolma saya dong doke kurang atta jadi marang nasong die be on abang na pinasa ni huriat tano pasat tamion las maroha muna majalo dijakon las niroha dijakon ton dimuna tuhat tama nama masuk-masuk. Jadi mulut cicinot tu amang ma surat-surat na tu inang dompek na ade. Ujo amima amang preses amang pendeta sirait amang pendeta sematupang satu joloma ita lau manutup permingguan ta parade mai deta sia buke di nomor 720 sada.
martanya kuma pilata martanyang maita. Ali de bata amanami na di Banua Gijang. Horo haroroan ni saluhut sileo-leo na dingkan doho nasa ulibasa na moliutus. Hupasata may masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulan harjano mulito nga tongan huriam doho di Portibion. Buhay maruhan nami marhiti-hiti tordim. Asalamu tadahami kudang ni sileo-leon mi tuhami. Asalam gerger hami madok mauliati tuho. Marhiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana. Aliyaman namin na di Banua Gijang say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say saut malo maniruham di Bonatongon songon na di Banua Gijang, leon matuhami sa darion hanguluan siya pari, se sa madusa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami tugihut tu pangucunan, palua mahami siyan pangago. Jalo hamo ma pasu-pasu siya tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan dia batama ho. Di sodakon Tuhan dia batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan dia batama buhina tuho jala di pasaro madamen atu todim. Amin. Marputu satokin namang dah. Ada juru fotonya dari tim multimedia.